Khapangni khasuk marai kiching song yakhaiba rangchakni takhuk tei bukhuk song. Haino hai North East Khorang habanokni bwkhaktwi ang norokni Ajit Debbarma. Chwng saimano yakhaiba sio chini okrarokni salangmani kokthai khao tongo muitu tabukbo. Jora kaisao chwng rangchak richak bai tongnai bosong, nini don dolok bai tongnai bosong. Abo laibuma khursa khe ayango thango. Paithago thwngrwng hapharni haba ongkhorlaiwi o habani samung tangthani deralaima bai o rangchak richak bai tongnai bosong tini kutai kamchwlwi phati baikha, yaklap pa baikha, khorok chengkharo rapkha, khorok thok kwrwikha. Paithago je chuknairok obo hai kheno o muinusurni lakma yakhaiba manob jibno rokha khainani bagwi chubachu yakhaiba nini saijo ma khailaimani, yapri ma barlaimani haste gwnangwi tabuk obo hai kheno mangpili joto channel habanok rogono kuplung. Obo hai kheno bwkha phiyogwi bwkha phuarwi haphangni bwkhaktwi sebokrok borok pension yakhaiba borokni je sebok paimani yagulo kisisa borokni je rangmari borokni kolom twibi ajiwi phaimano bagwi o lakmano narwklaiano borokni kwchangmani jorao yasku tanglaimani khorangno kisisa thaniwano yakhaiba mwthagano hwnwi borok oro o ri kutung bagnani obo haino panda. Sir, puilano nono North East Channel habanogo lamsogo. Angbo nini nono bwskango manwi tei North East ni kotwi nwng oro chini panda o manjakmani bagwi nono belai belai hambai yapharo ang. Bahai khe arrange khaikha, bobo hai khe khlailaikha, bwswk nukhungno bagnai, puila bobo hai khe kok chaplaimani bisingo o chubachuni yapri barjagwi tong sir. Naidi, ang oro o thanai mas kainwi swkang ang haba mwthagwi phaikha, aboni bisingo ang ani je amchaio nukmani onek je lukurokno oro o ri kutungni bagwi khubui'-no biyal tongmani no ang kisa mokolo kwlaimani bagwi ani sai swkang je haba je yakakjak, jeba pension o thangjak, aborokno ang kisa logi sanwi je o chubachuni yapri barnani ang kunu wngkha khaiwi ang khorok dokno ani logi song manwi ani chwng je mansak joto sub chuksak chwng oro o chini amchaini borokno je randi keba o je ekdom nukhung choliya, nukhung chukjaya, abo hairokno rimano hwnwi chwng motamuti chwng 100 jona nukhungno chubana hwnwi chwng puila yapri sekha. Hwnkhe tabukle norok bwswk nukhung rok norokni bwskango phaikha, borok kha bai khubui da lamsogwi naharkha abono? Tabuk ang chwng je oro je chwng saiwi namani, borokni bisingo jodino kha bai khuk bai chwngno jodino lamsokha hwnkhe chwng ulo thinango taibo chwng yapri kotor se mano hwnwi ang asa khlaio. Tabuk borokno wngkha chini Bhogoban, chini Ishwar, borok jodino chwngno ashirbad rikha khai, chwng o samungno taibo kotor jagao twlang mano hwnwi ang khachungo. Nini kaham bumung khe sir? Ani bumung kha Gopal Debbarma. Borom gwnang okra kaka Gopal Debbarmani khuktwi norok khwnai mano khwna. O je samung, obo sudu ri bakmani samung ya. Chini somaj hinwi tongo, manob jibonni somaj obo haino bolong tok bolong boleno yago rikha hwnkhe nogo boiwi kok sao. Chini next generation hinwi chwng asamani o borok nukha hwnkhe obo hai kaham samungni yapri barthun yakheba barinani bo chaitokmung boni o panda yakheba tabukni je phekjaknai manwi bai halok kwrwngwi kwlaiwi tongnai lama gwnangwi ma pha kwrano muthuwi kisibo thuwi tamungwi pusi o meaning siyarok kisa nasikdi norok o dom thangtwi thangtwi jorao obo hai samung khaiwi tongo borok. Lasidi norok kisa o je drugs baniya khlainairok, o je drugs bai halok kwrwng tongnairok, obono naharwi khairok bai kisa ma pha hinjaknairokno o je drugs bai halok kwrwngjak cherairokno ang sana muchungo, buma buphano blackmail khaiwi kebo suicide khlainani sikiri sokro khlaiwi bondon nawi bike pai mario, paithago nukhungbo paio, bobo thwilango. O mangpili rok chwng tai tamanthon, hwnkha khe norokni bisingo tai kebo kok sana da? Tang sadi, tai tamo koina muchung. Sadi. Nwng tamo koina muchung hin pan swng. Nwng si sachidi ang tono jora rewi no tongkha sir. Acha, chini o je samung chengmani bisingtwi ang chini o amchaini je chwng hai teibo haba yakakjak, je obo hai khe pension phaijak rok, borok bo chwng hai khe no chini logi o, chini je lama o phaiwi jodi no gwdal phaikha hwnkhe abo jotoni slai hamkuknai hinwi ang kha chongo. Tai chini amchaio ang sai mano je oro je sok phainai rokni, je phainai rokni bwsa bwtwi rok ba takhuk bukhuk rok bibinno babe bibinno samung chini gobai gothokya, chini hukumu mukumu bai gwdalya ba oro kwbangma phekjaknai gonai abo bai gwdaljak, abo hai hinwi kwbangmano khwnao. Khe aborokni yakni yakakna bagwi ani je bwkha chongmani twiwi je yapri semani, a jagao jodino o amchaini bororok jodino tomung jodi chwngno chubachu khlaikha khe, chwngno sahajyo khlaikha khe, ani a imangno mukthang khlai mano hinwi ang asa khaio. Ang abo tabuk ang prokash khaina muchungya, tamo hwnmale ani bwkha bisingo kwbangma wajak tongo. Cherai khonairokno kephekni hoite seble tumna hwnkhe bongno bui bo hamri maya, togwi bo hamri maya, bongni kormo songsthan ba bongni ekta lama, samungni lama phunuknani ba a samungni bisingtwi abo hai khe khaiyasa bongno aro lamani sotonwi twi maya. Ang abono chesta khaio, abono chaitogwi tongo je samung bahai khe bongno riwi man, bahai khe bongno samungni bisingtwi khaiwi bongni bwkhano phirogwi tubui mannai, abono wngkha ani je muchungmani, bwkhani muchungmani, abono jodino bastobo pholi rina thangkha hwnkhe, tabuk ani bwskango je tongnairok, je sadharon chwng je ri kutung bakmani, abono khaiwi, kha bai khuk bai khaiwi yachagwi chwngno jodino bamsawi nakha hwnkhe, ang jotoni slai abono chini hukumu mukumuni lamano phuar manano hinwi ang asa khlaio. Ang je tini phainairok, tini chini thani je chikonsa ri kutungno yachagwi je rokom abo hai khe yachakma hai, chwngno bo bamsai nathun ba bamsai jodi nakha khai, ani jotoni slai bwkha swrangnai. Aswk saino ang jotoni bwskango koimung narwgwi orono chini samung chengwi risinai. Nono paithago khwnai mano khwna haino hai kok kwcharmani khapani takhuk tai bukhuk song lenglawi tongya kho tabukbo phan sotonjak. Logi sanwi tongkho, yakhaiba pal san loi nai tongo, chubadi. O phekjaknai manwini katiprani bagwi bwskango yapri barnani tamo tamo khai nang, obo borok thwinango, teibo oboni sai kotor pandarok khlaiwi borok chaitoknai oswk nistun.